Қалайсың, Жадия? Өскен үлкен қыз болып кетіпсің ғой. Молодец. Неде 42-те мектепте өлең айтасың деп естіп жатырмын ғой. Көрдім сені клипта түскен, Нұрсұлтан Нұрбердиевпен клипқа түскен видеоларыңды YouTube арнасынан көрдім. Күшті түсіпсің, молодец. Рахмет. Солай жалғастыра бер. Үлкен қыз бол. Жақында Алла бұйырса келемін. Салам. Очень привет. Привет, папа. Солнце мое, как дела у тебя? Хорошо. Школу готова? В пятый класс. Я в пятый класс пойду. Спасибо. Джанам Сомин, Джанам Сомин.